puitawano sini ketang keplai kaitona hambai tini osal kaham tini o naitathok sarno jingno rumani bagai sunor kha bobini sal kaham no bobai bangsa tongnani bagai bono suriwi tongnani bagai ani khajani takhu bukhugrok aboni bagai no phadisung tini kaitoni kokthai bising tei saisa thaini kokno jeng salainai thaisa thaini kokni bising tei surung rok nalainai kotoma kahamni bising tei suno phunukha elemba katharo maksapta tini 22 ni simi 30 jora arsuna hai ni saka Jerusalem ni phainai khorok nei khorok tham kerong phungnai rok hai hunoi salai tonglaikha bo Beelzebul bai koborjak se nei ani khajani takhu bukhugrok borok kerong phungnai rok sungsani kogrok no kerong matiei sakrainai rok borok Jisu bai thansa khe tongnani bagai saitolia Jisu no borok poteli ui nai tongkha aboni bagai no borok Jisu ni bagai ko hamya salaikha Jisu no borok tamsaka bo matai hamya ni jotoni kotor bai kolobjak se aboni bagai no bo o matai hamya rokno kok narui oroni kutur dingke kuturi thango hnai boro oro sono sawai knarkha ani kristoni takhukte bukugrok srengmung chini orob tongo singbo o Jerusalem ni kerong phungnai rok haike jorawo Jisu no sini khapango sini langmawo accept khainani hekaba yachaknani bagai belaino kutuk ngo belaino sing wanawo pia Jisu bo kaitoni sajla bo o hamya rokno hamramani abo kaisari jontongo abro kerong phungnai rok saka boro khorokni khorok tham phayei kerong phungnai rok samani a kerong phungnai hai jorawo jeng abo hai ngo jorawo jeng a kerong phungnai ni tomung samung hai ngo kaitono sniwi mania kaitono yachagi mania pia kaitor saka abo ang rohomani borok kathar nei o phaine hunjaknai bono hnei bosaka pia puru kerong phungnai rok Jisu no potelui naikha Jisu no saka bo soitani phan manjak aboni bagi bo hamya rok no hamru motai korobjar no rekhlayo motai korobjar no bo damrogo hnei bosaka pia o soitan o motai kolop o motai hamya a soitan a hamya kotor soitan abo Jisu ni kokno maknawo bo sawimano Jisu sabo pia kerong phungnai rok hai ni saka Jisu no ningba matai hamya ni jotoni bokrok ni boni phan bai se nang obo matai hamya rok lekhlai tongo nei jono sawai knarka soitani hake soitan bahai ke soitano lekhlai tongnai soitan bai soitan borok lekhlai laike bai ke ungnai nei Jisu borok no saka kaisa rungthungma ti borok no saka borok no jotono no ringkha ringmani porewo Jisu borok no sawai knarka soitan sengke bo bahai ke soitano phan tewai serwi o soitan bai soitano bahai ke borok walai liwi tongnai hnei bo Jisu saka aboni bagi bo saka nukung kungsani borok walai sulai kaija kulai inglai ke anukung dakti no bai thangnai judi ang o hamyani hamramani o soitaner kraimani o damrok mani abo soitani phanke abo bai thangnai ni Jisu arung thungmano tei sawai knarkha ani khajani takhu bukhubro aboni bagai chungmo jorawo Jisu no sak nangya ngo Jisu o hamyani hamramani abo kaisa karon tongo phola kathal bini sago tongmabai phola kathal bono subama bai o hamya rokno bo hamroi ru haksar ke khlaidei ru ani khajani takhu bukhurok aboni bagai singbo a phola kathano sing bujinani bagai chini langmawo kutuk nai aboni bagai sakani ni soitani ha hngke dakti no bai thangnai tei ha ni borok ha bai ha ni borok rok no
walai laike taku buku walai laike mo jotono kumawi thangnai dakti no hunai bo jisu chuno sai khna rekha o kothma kahamni bisingtui nukung kaisani borok kathawi tongyawi walai tongke anukung tikei de manoba nei bo sungsa ob borok no kerang phungnai rok no bo sawi khna rekha apru kerang phungnai rok mung sapano borok ni bukuni kok thai sapano ongkhariya chup ekdom siring engei ma thangkha jisu ni kok khna ma bai jisu borok no sama bai borok ni bukuni kok thai sapano phairia borok siring ke ma tongkha aboni bagai jisu no borok apru podre pot hamya salaikha borok wansuk laikha bo soitani borok bono femrok nani bagai borok planning sabai jisu no khei kacharana ni bagai abo borok ni planning khlaiton mani sungbo jarawo jisu no sak nangya fola katha no sak nangya kaito no sini langmawo abo hairok phayu ani khajani taku bukhurok judi no nini langmawo abo hai samung phaike nung wansogina di abo tai darsa se nono tui tongo tai kaisa borok se nono tui tongo abono soitan aru sifar nono tui tongnai bo nono chobui tonai bini bisingo nono tonnai nung apro jisu ni bisingo tongke nung jisu sabo saiman kamu abone bagai boha hini saka or kothma ka hamni bisingti ni sunghain hai taiwai sak nalai nailai finai borok asuk sumso khlaima bai kai tono asuk hamya samarok nakar jagna tongo pia phola katha no hamya sanai borok bo nakar jaglak tamni hunke bini sumsok bo rujui mapai mang matong sinai praise the lord hallelujah ani kristoni takuk tei bukugro kai torsaka kebang ma norok sumsok khlaikha kai tono sinia hanai sumsok khlaikha tai kai tono sang nangyang ei sumsok khlaikha aboni bagai moi tunardi sing kai tono sak nangyang ke sing derawoi thangnai kai tono sing sak nangyang ke derawoi thangnai aboni bagai no sing saimano January ni 7 tarigo America wo obahai hol nangmani khajani takupre bukuksang or Los Angeles je o hol nangmani aboni karon nei no ungu kai tono sinia kai tono sak nangya a karon nei no apuru o wanama singsa samung khlai jago tabok sini langma wo abohai unke teruk o samung rok phainai kai tolle belai no wanama singsa samung khlai nai sei aboni bagi ani khajani taku bukugrok sing kai tono sak nangya nani kokrei phola kathano sing sak nangya nani kokrei phia orosno phora kathar saka phora katharno hamia sanai rok borok tei nakar jaglak nisau kebangma bal kebangma dino kebangma thayo phola kathano sing sak nangya dukhurma phola kathani bagai sing against ingma phola kathani bagai sing birut ingma phola katha sing naislema jorema amorok chini langma tongmani aborok jeng nakar jaglak nei chuno o elambak kathani bisingtei chuno sawai khna rekha ani khajani taku bukuro judino nang tabuk phola kathani bagai nini wansokma hamyangi tongkhe neng kai toni thaniwo khakhabai nakarei nakalma sanai neng khaki phinani bagai tiarengdi judino nang tiareng yang hangke nini langmawo belaino wanama singsa samung nai nini langmawo kotor problem hekaba kotor jinjar wanama singsa nai aboni bagai phola kathani joto jarawo birut tangdi phola kathano nang hamjakdi bono dukhutardi bono surdi bono ringdi bobai thansa ke tongdi ganini langmawo khlai manya abohai jinis phaiglak ani kristoni taku bukugrok aboni bagai sing kai toni ko pirnai rokno sak nangya ta indi jisu apru kai toni kogno piri tongu pia farisai rok kerang prungnai rok phai bono khyo kacharna ni bagai phemlok nani bagai bono saka nung soitani phan baise o soitanona
leklai tonggo nei pia chini thaniwo taw kebang manugo chini tripra hayungo kotoma kaham pine rongno sak nangya borokno kebang ma uklo khe kok samani borok ni buskango huijagei uklok thangge kok samani abo hai kebang ma kaitoni kok thai piri tongnai rokno borok ni bagi kebang ma borokno hamia salai tongo pia neng kaitoni chongjak borok bono chongoi rekha bono authority rekha bo kaitoni samungno khlainani bo khlainai bini je mansak je bini chuksak bo khlainai bo chongjak pia neng bini bagai kau hamia sake bono neng naisleke neng bono jorike nini langmawo jengjar ungnai nini no khungwa jengjar ungnai ani kristoni taku bukugrok aboni bagai nisung joto borok kotoma kaham pinai rok paino borokno respect haitai kau kaham sathai borokno naikol thai borom ro thai abo kaisa kaitoni raidano borok bo kaitor songino tini oro phai nini buskango phai chini buskango phai borok kok sau kaitor songmani kaitor ringmani borok aboni bagi kristoni taku bukugrok singbo o Pola gathani against yawi Jisu bai thansake tongoi sini surimung rokno kotoma kaham pinai rokno yachaknani bagai tiar nani belakino nango. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.